top cosas que me encantan casi siempre. 1, el USB, menos cuando lo pongo 20 veces al revés y no consigo enchufarlo. Top 2, el superglue, menos cuando se me caen las manos y no me lo puedo quitar. Top 3, las bridas, menos cuando las aprieto mucho y no las puedo quitar. Top 4, los grifos con sensor automático, menos cuando no funcionan. O sea que nunca. Top 5, Google Maps, menos cuando no funciona bien la orientación. Me ves en medio de la calle girando sobre mí mismo hasta que encuentro hacia dónde tengo que ir. Me parezco subnormal. El resto de veces funciona muy bien.